Pamene dzulo timakamba nkhani ya a Sosten Gwengwe kuti amangidwa, inali mkamwakamwa pena paliponse. Lero olemekezeka a Sam Kawale, amene anali nduna ya zaulimi mu ulamuliro umene wapitawo, akalowanso ku polisi, moti tikunena pano ali ku Kanengo Police Station kumene awatsekera. Kodi amenewa mlandu wawo ngotani? Kodi kumeneku kutuluke zotani? Tili pano kukupasirani china chilichonse chimene chikhale chikuchitika kumeneku. Tatiyeni tikhale tikusatira zimenezi pompano pa Malawi Lero. Zambiri zikuchitika. Atsogoleri a chipani cha MCP mmodzimmodzi akulawako ku ndende ndithu, pamene mbuyo mutakhala tikukamba zokhuzana ndi a Jesse Kabwira, a Vitumbiko Mumba, a Honorable Richard Chimwendo Banda komanso a Ezekiel Ching'oma kuti amangidwa. Lero tikukamba za anthu awiri amenewa, a Sam Kawale komanso a Sosten Gwengwe. Ndithu mmenemo ndi mmene zikukhalira. Pajatu mukumbukira bwino kuti anthu amenewa anali nduna zija zimene zinapanga form kadzina kaja kamene ankatchula kuti Sosisa, akuti Sosten, Simplex komanso Sam Kawale. Nde pamenepa amangidwapo anthu awiri, Sam Kawale komanso Sosten Gwengwe. Kodi atitchola akalowe kundende nawonso? Tatiyeni tikhale tikuyang'ana ndi kudikirira mwachidwi kuti zikhale bwanji ndipo zitha bwanji kumeneko. Tili pano kukupasirani tsatanetsatane wa china chilichonse. Yankhula ndithu mkatikati momva makamaka maganizo a nzika pogwirizana ndi ndondomeko ya zachuma imene posachedwa apa boma likhala liku liunika, komanso nduna ya zachuma ikhale ndithu ikubwera poyera kumafotokoza miyezi ikubwerayi kuti ziyende chonchi ndi ziyende chonchi. So iwowa atero kuti Amalawi ayembekezere kutsika makamaka kwa mtengo wa chimanga miyezi imene ikubwerayi, koma zimenezi sizidakomere Anamiwa, amene ndi mkulu wa bungwe lija la CDEDI, pamene anena kuti ganizo limeneli akuti loti chimanga miyezi ikubwerayi chikhale chotchipa kapena chotsika, akutero kuti sikuwaganizira Amalawi chifukwa fetereza ndi wokwera mtengo, ndiye kuli ngati kugwetsa ulesi alimi. Ah, ine ndikuona kuti maganizo a nduna imene ikunena ya Mwanamveka maganizo abwino kwa basi. Regardless kuti fertilizer ndodula, komano chimangacho chikuyenerabe kuti chikhale chosika. Nanga si boma likukhala ngati lilangolowa kumene, nde likhala likukonza zinthu pang'ono pang'ono, nde chimanga chikasika nde kuti apo akhala ngati akupanga phase one. The next time tiyembekezere kuti no, aona kuti za fertilizer zapanga bwanji. Chabwino. Itatsogo. Tathokoza. Inetu ndikanakonda kwambiri Mwanamveka atenge maganizo angawa, chifukwa anthu ambiri akudandaula kuti chimanga chikutsika mtengo za ma 20,000 zija chifukwa akugula fetereza modula. Ndiye chomwe akanachita mu budget yawo yomwe ikubwerayi, akhale ndi ndalama zoti apange subsidy ku makampani amene amayitanisa fertilizer maiko akunja ndikuwapasa ndi cholinga choti chimanga chizapijeni, fertilizer azakhale potsika mtengo. Apapa chimanga chimene chatsikira mtengo boma ilili zili bwino kwambiri, chifukwa anthu ambiri akumudzi akusangalala. Anthu ochepa ndi amene amasangalala nthawi ijayi. Komano chomwe chingachitika, bomalo akamapanga budget yawo ayikepo ndalama zina zoti zithandizire kuti adzapereke ku makampani amene amayitanisa fetereza. Maganizo anga ndi amenewo. A Mwanamveka akuyenera kukhala munthu wozama kwambiri m'maganizo ngati malemu Goodall Gondwe. Chuma achiyendese bwinobwino, chifukwa kuchoka pa malemu Goodall Gondwe kubwera pa Sosten Gwengwe, tasendeka mano. Tasendeka mano, tisamanamizane. Chuma udindo omwe ali mwa Mwanamveka sindi udindo onena kuti munthu kungomutola basi ukamsiya mu ofesi, ah, basi kuti muli ndi digiri ya finance mukhoza kupanga za ndalama, iyayi. Zikufunika munthu akhale munthu wozama m'maganizo, munthu wodziwa economy, munthu wodziwa kuti ndikachita ichi, ichi, icho adandinena, koma pamawa zithandiza. Zero budget anthu analira nayo, green belt anthu analira nayo, koma tateni tibwerere mbuyo 5 years ija ya Dr Bingu wa Mutharika, chimanga chimasowa? Sima simasowa. Anthu timadya olo, okay, ndiwo zikusowa, ukhoza kumwa phala, koma pano phala likusowa malume. Oho. Ndiye Mwanamveka atiunikireko. Ndikuwapempha mwa Mulungu, Mulungu ayende nawo, akhale nawo, achite nawo, aonjezere nzeru. Ndikukhulupirira kuti ofesi imene alimoyo mwachoka mwagonga, mwachoka mwagwengwe, mwachoka mwandani, mwachoka mwagudwere gondwe, muli mapepala o history ya anthu amene akuidziwa. Chabwino. Amwanamveka aunike momveka bwino mwa nzeru kuti Amalawi ife atithandize.